Lagi dato na yuswat nga selebrasyon iti Children's Month sa ijay ili ti Burgos La Union. May basarit impormasyon nga nakalap man ni ti Burgos sa Police Station ina dauluan ni Police Lieutenant Miriam Hadzan, Deputy Chief of Police iti Burgos sa Police Station tinaso nga katibidad sa dino ket dati pala ang barangay base ken kay data iti nadumadu mga barangay iti ili nga Burgos La Union iti panag-celebrar iti pala ang nasong aktibidad winner Children's Month nga dan iti tema nga new normal walang iwanahan karapatan ng bawat bata ating tutukan dati ket na yuswat iti barangay new poblasyon iti nasao nga ili naiganwat iti nadumadu mga aktibidad kabayatan pala iti nasao celebration kaskuma iti panaggasala ken panagkanta wenno dance and singing intermission na manipod kadagiti personnel iti Burgos Police Station. Dance and singing intermission manipod mat iti beneficiaries PNP Police Mascot Presentation, raffle draw, distribution wenno panakaibunong dagiti nadumadu mga school supplies ken hygiene kit. No sa dino ket dagiti nagbalin pa nga beneficiary iti dagiti nga aktibidad ket umabot iti 30 nga ubing iti naipaayan iti daytoy. Kagidan pa itinasong aktibidad ket iti panakaibunong mat kaditi food packs kadagiti pala ang beneficiaries nagabalin mat nga fruitful tinaso nga activity ken tinagyaman mat dagiti residente or dagiti beneficiaries karon na namutan dagiti naganak dagiti ubing itinaso pala nga naipaay kadakwada nga food packs ken kasamatan kagidan pala iti panang celebrar iti Children's Month iti nasao lugar. Bombo MJ Ortiz reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas ken consistent #1 iti La Union Basta Radio. Bombo!